Kuoth ɛ Kuoth mi tekɛ kɔc luaac mi di̱i̱t, di̱i̱t nhökdɛ, kä la ji̱ dueeri la pälɛ kɛ kä. Jɛn cɛ go̱ri dee ji̱ dueeri dee kɛ li̱w rɛy dueerikiɛn. Kä cɛ go̱ri ni dee ji̱ nyuɔn dee kɛ bath ŋui̱. Jɛn la riɛt Kuɔth ɛn ɣöö la nyuth nɛy ti mal mual dupkɛ. Ram mi mɔl, ram mi nyuɛn rɛy tɛ̈kädɛ, ba go̱o̱ri luäk. Ba tëëkɛ dueer da̱ŋ diɔ̱k ti cɛ päl. Dueer nhiam, ɛ kuɛth ni Yiëë kä min gɔ̱a̱r rɔ. Kä Mɛthiw cio̱k 12, bɛth 31 wä kä 32. Ci Yecu la naath ni dueer diaal kɛnɛ kuɛth ni Kuɔth, bakɛ päl kä. Duundɛ ram mi kuɛth Yiëë Kuɔth in gɔ̱a̱r rɔ, ca bä päl kä. Ruaacni diaal jiäk ti lat kɛ kui̱ Kuɔth, ruaacni diaal jiäk ti lat kɛ kui̱ Kritho, bakɛ päl. Bɛ ram ruac jiäk kɛ Yiëë in gɔ̱a̱r rɔ, ca bä päl kä rɛy tɛ̈kä nɛmɛ, ɛmɛn rɛy tɛ̈kä mɛn bi ben. Rɛy run ti̱ti̱, ɛmɛn rɛy run ti̱ti̱ bi ben. Ca dueerɛ ca bä päl tɛk. Jɛn dueerɛ nhiam mi ca päl kä. Kuɛth ni Yiëë kä min gɔ̱a̱r rɔ, ŋu mi lotdɛ mɛn nhiam, ɛ ɣöö kuɛth ni lät Yiëë kä min gɔ̱a̱r rɔ gua̱n jiäknɛ. Pɛkdɛ mi gäi naath mi ci nɛn bi cɔl ɛ duŋ cɛy-tan. Tha̱a̱ŋ gua̱thni tëëkɛ ti di̱t kuën gua̱n jiäkni kɛ dɔ̱ŋ ji̱ ram mi dual dual rɛy tɛ̈kä dual kɛ mɛɛt. Ci jɛn latdɛ. Dɔ̱ŋ di̱t man of God, di̱t challenge ɔ man of God, ci luäŋ a liɛŋ misunderstanding. Ci jɛn latdɛ. Mi latdɛ, ɛ cop luaac kɛn ro̱ŋ luaac mi ro̱ŋ, ɛn ɣöö nɔmɔ lat Yiëë kä min gɔ̱a̱r rɔ ban nyier ram latdɛ. Bi kul kuën gua̱n jiäkni kɛ bi ram bi jakä mi thil luɔt nhiam nath bi jakä ɛ lät gua̱n jiäkni. Ɛ jɛn in latkɛ kä contact. Yecu cɛ kuth jiäk cɛ kɛ tuɔk raar, ji̱ Pɛrisi cikɛ wä lätdɛ kɛ kɛ gua̱n jiäkni. Ji̱ Pɛrisi ŋäc kɛn ɛ lua̱ŋ rɛy lo̱ni kɛn ram ɛ jɛn Mɛthia, jɛn Gat Kuɔth. Ban mi wä nɛy ɛ nhɔk, bi nɛy thop puɔ̱ny. Ala ta̱a̱dɛ cärɛ kɛ kuäär mi tekɛ jealousy, mi lo̱k ɣöö jiɛc ji̱ piɛnydɛ rɔ, kɛ ɣöö jiɛcdiɛn kɛ rɔ. Dɔ̱ŋ ya bi ka̱m yio̱wdu la ka̱m jɛ, dɔ̱ŋ cɛ liak tin jäk kɛ naath cɛ bi jäk, dɔ̱ŋ cɛ baŋ tin jäk cɛ kɛ bi jäk. Kɛ kui̱c ɛmɔ bi ci wä ni tɛɛr ɛ ko̱r kɛ naath. Ɛ jɛn ɛ lot kuänh ni Yiëë kä min gɔaa in rɛl rɔ jɛ. Rɛwdɛ, ɛ lo̱kdu kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ. Guic jɛ Yiëë Kuɔth cɛ exist. Kueth in di̱t ni jɛn kä jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy kuänh, ɛ kueth mi guic raan cɛ exist. Ɛ jɛn la lo̱k kɔn ɛlɔ̱ŋ, kɔn human being. Nɛn raan bek kudu la bɛ yidɛ bɛ bap, kulɛ thiecɛ, ɛ ŋu bap ɛmɔ. You know, dee yu wä lɛl ji̱th, dee waŋ a pal piny dee. Ci kulɛ dee bap dee. Ji̱n ciɛ ji̱ raan, ji̱n ciɛ ji̱ raan. Ala denial. Ɛn ɣöö kua ji̱ deny, pen kɛ ji̱ ɣöö ji̱n nɔmɔ. Jɛn kueth jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ rɛy kuänh. Nɛy ti ŋuan ci kɛn Yiëë Kuɔth guic la duɔ̱ɔ̱r, guic kɛn Yiëë Kuɔth la cɛ exist, ɛ jɛn kueth jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ, ɛ jɛn rɛwdɛ mi lot kueth Yiëë kä min gɔaa rɔ jɛ. Yiëë Kuɔth tekɛ personality. Yiëë Kuɔth ɛ raan, ci human being, but, you know, tekɛ cär. Yiëë Kuɔth ca lat la jiäk lɔcdɛ. La ruacɛ, ci Yecu lat ba luäkdun. Ram mi ca kulɛ assign la luäkdu kui̱ la bi guic la cɛ exist, jɛn kueth jiäk ni jɛn ɛlɔ̱ŋ. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn mi lot kueth Yiëë kä min gɔaa rɔ jɛ, ɛ lo̱kdu kɛ jɔw in ruac rɛy luaacdu jiök ji̱ mi lät mɔ jiäkä. Lɛl ni mɛn, lɛl ni mɛ kä bi deny ŋu la bi näk ɛn jɔw te rɛydu. Jɛn kueth Yiëë kä min gɔaa rɔ in diɔ̱ɔ̱kdiɛn. Nɔmɔ jɛn duer in nhiam mi ca pälikä. Reason da̱ŋ diɔ̱k ti ca duer mɔ ca jɛ pälikä kɛ jɛ. Ɛ ɣöö ala pälikä kua jɛ administer päl dueeri. Ɛn ɣöö bɛ lät rɛy tɛ̈kädu, bɛ cop rɛy lɔaacdu. Ɛ ɣöö ba ji̱ nyuɔth mëë ci Kuäär ni Yecu lat kä Calvary. Ɛn nɔmɔ bɛ riet dueeri kulɛ nööŋ rɛy lɔaacdu, bi Kuoth bɛ ji̱ kulɛ pälikä. Kä jiɛk ko ban mi lo̱k Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ, ɛŋa mi bi nööŋ pälikä rɛy tɛ̈kädu? Impossible. Ɛ ɣöö ba ji̱ luɔc maarä kɛ Kuoth. Kɛ lo̱k ŋa? Lo̱k ram mi di̱t kɔn ruac kɛ jɛ. Dee gɔɔy kɔrɔtha kɛnɛ mëë ci Kuäär ni Kritho lat Calvary dee kulɛ cop lɔcdu. Ɛn nɔmɔ ji̱ reason in nhiam mi ca duer ca bi pälikä ɛ tɛk kɛ ci päl duer cɛ bi cop rɛydu ca bi luäŋ ɛ pälikä. Ɛ jɛn reason in nhiam. Reason rɛwdɛ ci gɛr cɛ bi mɛ tuɔk rɛy tɛ̈kädu. Kuoth go̱o̱ri jɛ bɛ ciaŋ raan danɛ mɛ bɛ gɛr kä ciaŋ bumä, ciaŋ Kuothä. But mi lo̱k Yiëë Kuɔth ci tëkdu cä rɔ mɛ gɛr. Go̱o̱ri jɛ luɔc ji̱ kä ta̱a̱ tëk ji̱ kä Eden. Ci Yecu lat kä Mɛthiw cio̱k 7. Ɛn ɣöö tëkɛ nɛy ti bi Yecu kɛ jiök kä cän jɛ nyak kä ŋäc. Ɛŋu mi lotdɛ? Ɛ ɣöö Kuäär ni Yecu kui̱ nɛy diaal. Yecu ŋäc ɛna. But tëkɛ level mi lɛ duer la naŋ ji̱ thi̱n. Level mi lɛ duer. Derɛ tuɔɔk dee ji̱ luɔc ala nyaŋ. Just imagine mi rɔ luɔc la gɔɔk, ci rɔ luɔc la nyaw. Kulɛ ben kä guuri ɛ jɛn ɛn gatdu mi cual kɛ YZ. Go̱o̱ri yɔw kä ji̱. Guur dee jiök kuɛc ji̱ kɛ ɣöö ca ji̱ wä transform ala mi dɔ̱ŋ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱ri jɛ ba nɔmɔ ba revert. Ala go̱o̱ri jɛ ba kɔn gɛr rɛy buɔyä. Bi kɔn gaat buɔyä ŋui̱. But mi lo̱k Yiëë Kuɔth ci gɛr cɛ mi tuɔk rɛy tɛ̈kädu. Diɔ̱ɔ̱kdiɛn ci Kuoth ciɛ bä mɛ ŋa̱c, ciɛ bä mɛ ŋa̱c experientially, ci Kuoth ciɛ bä ŋa̱c. Di̱t tekɛ ŋäc kɛ kui̱ Kuɔth, di̱t tekɛ history ni ti ca ŋa̱c ɛ ciɛ mɔɔri, kɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee ji̱n gat döök Kuɔth, but gat döök Kuɔth kɛn ɛ cɛy-tan. But ci Kuoth ci mi ŋa̱c la ji̱n. Kuoth ɛ ɣöö bi ŋa̱c ci Yecu cɛ jaak ci kɛ jiök. Ɛn ɣöö Yiëë Kuɔth bɛ ka̱n ni min göörä bä la̱rɛ bɛ kulɛ wä la̱r yɛ. Ala kuäär ni Yecu ku communicate kɛ kɔn through Yiëë Kuɔth in gɔaa lɛtɛ kɛ kɔn kɛɛl kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɔ. Ti ti kɛ reason ni da̱ŋ diɔ̱k ti ca ram ca pɛl kɛ kɛ ŋui̱ kɛ bɛ thil lua̱ŋ mi bɛ jek gɔɔy Kuɔth kɛnɛ wuɔ̱t Kuɔth. Kuäthni Yiëëkä min gɔaa rɔ. Duerɛ rɛwdɛ mi ci Kuoth ɛ päl kä ŋui̱ ɛ ciaŋ rɛy dueeri mi ŋi̱ci luɔtdɛ. Luɔcɛ kɔn nyɔk ciaŋ rɛy dueeri mi ŋi̱ci luɔtdɛ. Ca kɔn lat duɔ̱ɔ̱r Ibru ciɔk 10 bäth 26 wä kä 27 kɛnɛ Jut ciɔk 1 bäth 4. Ci Ibru lat kɔn ɛn ɣöö ɛ jɛn mi duer nɛ ŋa̱cnɛ kɛ kɔr kä mi canɛ ŋi̱c thukä jak. Ɛ jɛn thilɛ muc dɔ̱diɛn mi ci duɔth ɛn liɛp dualä kɛ mac ɛn bi ci tɛɛr Kuɔth waŋ. Kä Jut ciɔk 1 bäth 4 cɛ lat kɔn ɛn ɣöö cɛ rɛ kɛ naath ti rɔ̱diɛn cuɔt rɛydan kɛ ta̱a̱ kɛnɛ yɛ tɔ̱ ci kɛn puɔth baaŋ Kuɔthdan. Ci kɛn rit ala duɔ̱ɔ̱r mi bikɛ jiɛk bi kɛn kɛ lat kɛ jɛ. Ala puɔth baaŋ Kuɔth ci kɛn rit ala license kɛ bikɛ ti jiɛk bi kɛn kɛ lat. Ɛŋu mi ruac Ibru kɛ kui̱dɛ kɛnɛ Jut? Ibru mɛ ci nɛy ti ŋuan a liŋ jiɛk, nɛy ti ŋuan a liŋ ɛ ɣöö mi nyuanä cä ben rɛy kuäärä Kuɔth, but cä ben nyuan ci ri̱ŋdä cä tiam cä pɛn. Cä thil chance nyɔk mi di rɔɔd rit kɛ jɛ ɛ kac. Ci kɔn jɛ kä Ezekiel ciɔkɔ 18 ɛn ɣöö ram mi ci kɔn te rɛy dueeri mi ci car ɛn ɣöö bɛ rɔɔd rit. Bɛ Kuoth pɛlɛ kä bɛ tek. But ram mi ci cäŋ rɛy cuŋni mi ci car bɛ loc rɛy dueeri. Wa ram bɛ li̱w kɛ dueerkɛ. All in all, Kuoth ci lɔcdɛ tɛth kɛ dee ji̱ dueeri dee kɛ li̱w. Go̱o̱r jɛ dee ni diaal ri rɛy dueeri. Jɛ reason ci bɛ kɛ Yecu kɛ pɛth. Go̱o̱r Kuoth dee ni diaal dee kɛ jiɛn rɛy dueeri kiɛn. Yecu ɛ yiɛn däät, min cual kɛ jɛ yiɛn däät kɛ jɛ, ɛ ɣöö te expectation thi̱n ɛn ɣöö tëëkɛ dɛl min dee bath. Ba kulɛ yiɛn. Dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ci tɛth rɛy tɛkädu, dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ci bath rɛy tɛkädu, dɔ̱ŋ derɛ tuɔɔk ci duer. Whatever kind of sin. Dɔ̱ŋ ci raan ci näk, dɔ̱ŋ ci ruet kä duɔ̱ɔ̱r, dɔ̱ŋ ca ruet, dɔ̱ŋ ci lär, ci lat. Tɔ̱ɔ̱c kɛ ram mi kin kuɛn, dɔ̱ŋ ci dhɔm. Ŋot kɔc lɔaac Kuɔth tëë thi̱n kɛ kui̱du, dee Kuoth derɛ ji̱ pɛlɛ kä. But mi kul cäŋ rɛy duer ɛnɔmɔ. Ala nhɔk i̱ duer ɛmɔ. Ŋi̱ci tëë diaal ëë ci Kuäär ni Yecu cuɔth kɛ rɛydiɛn, ŋi̱ci lia̱a̱dɛ kä Kalvari, ŋi̱ci cuɔ̱cdɛ, ŋi̱ci ɣöö ca yak, ŋi̱ci ɣöö ca cäŋ jiɛk. But ci nhɔk kɛn ɣöö bi cäŋ rɛy kuany ɛn ɛmɔ. Kɛ ɣöö kɔc lɔaacdɛ, di̱tdɛ ɛ do̱raar. Ji̱ ram thil i̱ pɛlɛ kä. Jɛn ca lar mɔ thilɛ muc dɔ̱diɛn mi duɔth. Ram ca bi luäŋ luel kɛ ɣöö riɛk, cä tekɛ riɛm Yecu, ci nyuään riɛm Yecu. Ram ɣöö kɛn ɛ nhɔk ba lak. Duel lu cäŋ jɛn gua̱a̱th lat kɛ sabuni thi̱n, kɛ ki̱n ɛ nhɔk ba i̱ lak. Ca i̱ dee luäŋ ɛ lak. So, ɛ jɛn lat kɛn ɛmɔ. Ram mi nhɔk duerɛ, ram mi nhɔk ɛ bɛ cäŋ rɛy duerɛ dɛ. Ciɛ tɛ dee nhɔk ɛn ɣöö bɛ cäŋ rɛy ya cuäärä. Kɛ ɣöö bi riɛm Yecu bɛ dueer kä bɛ kɛ pɛl run. Ba wä pua̱n gua̱n jiäŋä yath. No. Yecu bɛ ji̱ dueerä bɛ kɛ tuɔk raan nhiamdɛ. Ɛ kui̱ ŋukä nɛy tɔ̱ kɛ ji̱ dueeri ti nhɔk kɛ dueerkiɛn. In fact, ca lat dee yien i̱ Kuɔth ram mi lät cuŋ ɛ gat gua̱n cuŋni, duundɛ ram mi lät dueer. Nɔmɔ mi luɔt kɛ ɣöö ram mi nhɔk ɛ, ɛn ɣöö bɛ sin, bɛ practice, cäŋ te rɛy kuäärä Kuɔth, ram mi wa gat Cɛytan. Kɛ ɣöö ciɛ nature kä Kuoth ɛnɔmɔ. Ca Kuäär ni Yecu ca näk kɛ kui̱dan, cɛ ciaŋ cuŋni dee cɛ kam kɔn. But ɛŋu mi jak kɔn kɛ banɛ ŋut rɛy dueeri, kɛ Kuoth cɛ kɔn kam ciaŋ cuŋni. Kɛ bumɛ tɛt i̱ dee i̱ kam ciaŋ gɔak, kä bɛ kɛn ci jiath ci kɔt. Thilɛ sen mi kumɛk. So, jɛn duerɛ rɛwdɛ mi ci Kuoth ɛ pɛlɛ kä. Ciaŋ rɛy duerɛ, ɛ ŋäci, kiɛ nhɔk duerɛ in ti rɛydɛ, ku kucɛ practice. Duerɛ diɔ̱kdiɛn mi Kuoth ɛ pɛlɛ kä, ɛ thil pɛlɛ kä, thil pɛlɛ kä. Kä Mɛthiw ciök 6 bɛth 14, ɛ wä kä 15, ci Kuäär ni Yecu la naath, ɛn ɣöö mi cia naath, mi cia kɛ pɛlɛ kä, mɛn gurun te nhial bä, cɛ dueerkun, cɛ kɛ bä pɛlɛ kä tɛk. Tha̱a̱ŋ gua̱th bɛ ji̱ treat, kɛ tha̱a̱ŋ treat nɛy kɔ̱kiɛn. Thil pɛlɛ kä, ɛ ɣöö bi lɔcdu bɛ tekɛ thi̱n ji̱n, mi bi raan yiɛn thi̱n, bi raan te thi̱n. Kɛ gua̱a̱m bär kɛ go̱o̱ri jɛ bi raan bi punish. Kɛ ɣöö cɛ ilɛt kä mi jiääk. But kui̱ jɛ ɣöö la wi̱i̱ mi näk kɛn rɔɔdu, kɛ ɣöö ci dee mi pi̱i̱th rɛy tɛth luaac, ci dee pi̱i̱th emotionally, ci dee pi̱i̱th spiritually. Kä ci mɛn go̱o̱r lɔ Kuɔth ci dee luäŋ lɛn perfect lɛ nhiam Kuɔth. Kɛ ɣöö Kuoth go̱o̱ri jɛ bi lo̱c kɔn wiɛc wiɛc. Ɛn mi lätdi kä ci lɔcdu wic a baŋ ɛnɔm. Yecu lat kɔn ɛnɔm i̱ go̱o̱r bi mucdu bi thöp nhiam Kuɔth kɔn ɛ kamdun lat yɛn ram in gak kɛ ji̱ kiɛ ram in gak yɛn. Ɛ ɣöö mucdu min wi̱i̱ thöp nhiam Kuɔth cɛ bi cop ro̱o̱l nhial. Kɛ ɣöö ji̱n ciɛ ji̱n vessel mi pure, ciɛ ji̱n tuɔɔk mi wic wic. Kɛ ɣöö ciɛ ji̱n tuɔɔk mi wic wic, ca ram mi luɔth kɛ ca ram mi muc kɛ miɛth kɛ ji̱. So mi thilɛ kɔn pɛlɛ kä rɛy tɛkädan, ci Kuoth cɛ dueer kɔn cɛ kɛ bɛ pɛlɛ. Kɛn dueer da̱ŋ diɔ̱k rɛy riɛn Kuɔth ti, kɛ kɛn dueer ti ci Kuoth kɛ pɛlɛ kä rɛy kɔc lɔaacdɛ, rɛy wutdɛ, rɛy gɔɔyädɛ, ɛn rɛy nhökädɛ mi di̱i̱t. But ti chance kɛ di̱t ro̱o̱d rit, di go̱r bi ben rɛy Kuɔth. Shalom.